pikiran Alika jata dapet Wahai paham Banding doakan Amanah katorikat Syariatlah tinggal Syariatlah nyata Tubuhan dan kasar Mengadukan rukun Kebalamunan Tolak sahabat Tolakkanlah dilarang Mengajilah torikat Memakannya itu Tolai baisan Tolai memakai kain Tolai maratabat Depatui di kambang iyo Depatui di lipet Ala kebanyakan memai di zaman batini Itu ala banyak oleh batanya kaki Ketika kita tahu Wahai sahabatullah saudara Soal pengajian sekian dibaca Sekian dahulu di kami lebadu Di pada arjuna dan bari depan Kamban malar kami lari panyato Simala sekarang aku Itulah nasib badanku tua Badanku tua ikut gara-garanya Padalah sakit mencari nanda tak kau Oleh nyawano onalah sasapula Kalau indah tak kau Dapat so di surau badan luas saja Lalu badan lu ngalam mure Angko limo Ba itu badan nasi badan nisok kotu Lagi sikolanya badan belayati Lajat ibo Jatuh ke dalam aisi ayamato Kamu sadi dalam andaki Lama nurun jalan kasura Ya waburu abini lalari Roko baganti joraunan Kopi.
Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad di penggulu kita ai sahabat di tolan saudara assalamualaikum madaklah sungguh dengarkan alasan Al-Quran yang jujur di surah Al-Araf ayat 127 wa inna faqahum dengan kailun ke Nabi Musa berkata Firaun wahailah Musa anda bermaklum sebenarnya kami adalah kaum tinggi dari engkau tua batimbun berpangkat tinggi kalau jatuh susah itulah kata Firaun la'anat ke Nabi Musa mana jaka pangkat jasuk pada dua suara negaga wujud tinggi alam leparuan Firaun lah jatuh orang sikap dia perintah turun dari Jibril ke Nabi Musa anak Mausia Firaun dari negeri Mesir membawa Firaun para dia sepuluh muara Maria surah di lautan Mega Firaun lah meninggal Firaun lah mati sampai aja nyodek mengajar Musa utang babayin dengan menyasar menyimpan musuh maka aku minta ke bapa unjuk menyimpan kau tangga umum ke kita ke tukang berdua khusus ke kita ke tukang selawat kita bersilawat di mana-mana tampil gaji dibuka alasan nikah otak nagadang lau jelas nanti andai nanti galah banyak galemet dengan galemak nasi macam apa ada ciri cacat semuanya lagi nankan dalam sidang apa lagi kita berada di dalam minang ini nangka bawa rela kambang di hujan talapuat di pandai talakang dimasuk ini di mana kau malang lima lala kerana binalu cuba di papi dan lalu di orang datang ada kaliru lagi ni yang kata masa pula pi kali di goyang baju negara dia coba gara Laila malu kalau tak ingin ayah jo ibu berbina tu belum lama nak cucu ya baik tu lakan liru nasi dah jamu Tolong masuk
Tapi
syariah iman jo Islam dalam syariah mana kau ditinggal rukun jo salah itu latihan dalam syariah oh bina so syariah bina so tarikat bina so hakikat gele hakikat gele ma'rifatlah sase ma'rifatlah sase bina so ibadat ibadat bina so bicara lama dikaja tak dapat dikandung lama ciciran dikandung lama ciciran dikaja tak dapat wahai sepaham banding joakan amanah katorikat syariat lah tinggal syariat lah nyata tubuhan dan kasar mengadukan rukun kabalahu amal modalkan rukun kepaduan nasar bila itu kaganti balik layo bakal akan lawasi kita ordinalan no tinggal wahai saudara tolong sahabat kita kau mati Allah sampai wafat dan anakku yang badan bergolek oh seorang tidak adonan majlis adonan banyak oh indah mubarak alam alaika menjadi aku adalah anak hanyonan datang dua orang malaikat tetapi kau tidak kau takkan mulai asal tanya lade asalnya jawab lade asalnya jawab lesa bantai itu palu lelaki kau tak kau marusi hai orang aluma saya aladi terkumpul oleh indah alade bamisa dua orang lah malaikat oleh datang manda awal nilai ditanyonyo iyalah kan kita dengar ya amal rabbuka wa iman rabbuka kemudian itu lah dewan nadiyuka oh nadiyuka artinya tanyo malaikat itu siapa Tuhan kamu siapa imam kamu lelai kok nabi iyalah panggulo kamu iyalah sanolah sida gila iyalah sadiri alamanya kunala bana Tuhan iyalah kana padora ki resul Allah ya indah la biduli adala ya walad babu oleh salahkan hati adalah yang orang suruh adalah yang ladanya baik oleh kira ladanya baik adalah kena jumati di dunia ladanya malik orang lenamokan pengajian torikat ia debat muni topan la ta'ala Muhammad la ta'ala Tuhan
Iyo sudah menerangkan 6.000 600 iyo 60 sekian banyaknya dalam cubuh lada pakai kan ladanya papan adiyo makalana Islam bila la saudara tolak sahabat tolakkan latilah mengaji tarikat memakan adanya itu kolai baisan kolai makai kolai marataba patui di kambang iyo patui di lipe ala banyakkan rumah di zaman batini itu ala banyak oleh batalnya kaki adeka kita tahu wakatuabi torikanlah seto pakaian si arif awalnya toba iman mimpi lade utanglah banyak balampi-lampi asalkan lo boleh lagi la pipi asalkan lo harap tolak padiana api ala pengajian sekian diberi ala sekian dahulu daripada ladanya kami bumi senang lada bapa dina menjadi anak anak kambahai negari marami hidup dalam beramal onder Madinah suci masuklah ke salugo ke kampung rambi itu kami tak ada hilap untuk kami daripada Arjuna bina murah bagi sebagai sambungan dengan putri tadi tinggallah bajaku hilang bacari kami tukuk sentahlah babilai sidanglah pandangan la bebasan mengadi aluran ayat oh salah kumi dia pemuda ataulah pemudi umum kepada sidang dan rami oh wahai sahabatullah saudara soal pengajian sekian dibaca sekian dahulu di kami berdua di pada Arjuna dan bari depan namo selamat sambutan onarlah putui jatuh olah putui basambo ala di muko basambo baru baik olah larui makan jumlah panitia sana hatinya lelanganlah bilu kasio kasadonyo tetapi uang di muko basamo manyalah bumi bacan ramo demi pembangunan hai sinala ponotito aku lewat kati pandai basiginyangnya sabana mangari saku denyo saingo anggota dewan lu desa lama-lam nangko laman nyumbang pulo adimu kola basamo ay adonyo pulo manjapi pipinya manjapi pitiyo kabininyo iyo saingo lanyo pipi ale dalai tanah kumpu ajo dengan tari mulai kasih banyak padu penyumbang yo saat nangko semoga menjadi amal ibadah de kita nanio enak basamo ganti nanio nala di dunia iyo nanti tola batakiyo tapi suara nio di akhirat kita tinggal menarimu saja ini kondisi channel si penontonan tinggal mungkin panitia saja atau si pokoknya lagi pangkalan lagi malam dan kini nago ayah kau napa jaduk denyo jandu basilawai dulang yo kanyamonyo di sambilan niyo erani yang denalai guru nantuo tuo olah samo dudula de barahadir jo kita
padunan malam nangko Ada nalai utunan lebasa mo silaturahmi di malam nangko adalah manfaatnya hubungan antara desa sama kita. Apalagi yo ada alumni lain banyak pula di malam nangko Ada kanan yo ramar Allah lah berkumpul di pondok nangko. Apalagi yo ketuanya memang dah asyanan lebih kita Lasamunan yo lah denyo jale de kita sama jayo dahulunya. Ya itu yo buya buri Iyo itu lah orangnya. ayat tawai badai muaro Itu yang tangan de gurupnya. iyo memang ada bali yo tak sohor kamano mano Di daerah iyo lanyo sumber lah beliau jaga yo kasadonyo. Ame mama kawala jodai sumenan barale yo kapatang nangko Tapi yo beliau malam kini indah yo nampak puncak hidungnya. Mungkinnya masih yo de barale baru nande nenenyo Ay maalong murah baru dapet pamena pangananyo lekana kian saja. Salah buya burine nalai yo salah tarimo Ayo lah kita nambuya more maklum ladenyo saja. Karena iyo buya burin masuk dulu mungkin candoi Ay kalau dikira nambuya mole mungkin bala bihanyo malah diburinyo. Andalai amu yo lesa bulanda iyo ati baca doiku Sahingo ayat nala undangan baliau stop masuk dulunya. Andalai karano deyo itu memang baru nandahulunya Ay kalau nangiyo nan mode itu memang iyo saatnya de manggilo. Maalung mulu buya buri Antawa manola jodenyo. Memang buya burin masuk dulunya memang de baliau ayurannya nanjengko Orangnya elo iyo lagi cando kiyo pandai nan bagaon ay tuo nan jomudo. Sama tinggi apa nagaulanyo ura pagurau nanelonyo baso Tapi di pondok baliau pamimpinyo sehingga banyak mencetak ulama di situ. Mudah-mudahan lai buya burin bertambah panjang umurnya Umur iyo lena panjang rasa murah Pada Tuhan bertambah dehandanya ay kalau deba itu ay pinta laju pinto Itulah doa kami tuh tajo itu. Mudahan doanya kita ditambah deh Tuhan kuasa. Iya umuannya iya nan bertambah tetapi yang rumah ojan bertambah pulau Kalau ditambah ayuran rumahnya mungkin corona makin menyerang juga. Namun iyo elenan bujang-bujang ojat tua ayah salero Ibu adinyo ay pakia di siko akala buya murin batamba hindu abarenyo. Aku lagi wakati oi demikian pulo kalau jobu ya burin ndak amuan dekalahnya Iyo nanyo kati pasandari ambo konjo buya murin janda kedaki ibanainya. Lelayo jangan dia di pas
tapi awak tak bedo. Oh kalau iyo nan delai di paso anak apa juga tanya yo. Oh delai kalau di paturutan denonanko. Oh bagai kamarano. Lagu Salmon di bari jo maalumnya Salmon memanglah mandiangko. Indelai namun oneo albumnya. Oh sampai kini kan ditenang jua. Di bawah banala di malam nako supaya nasana liau di pusaro. Akarano lagunya dibaca-baca jua. Mudahan jadi pahala di alam kubur sana. Mendengar lagunya dibaca di malam nako manggari tulang-tulangnya. Iyon dan nani yang konan di sana kini galak karanggo. Lengang-lengang si tapian mandi indah dosa lengang ayat ini dengan lagi. Agama-agama hati dinarami indah nasagama ay buhay putoy tani. Ya magamang hati surang diri di bawah benua takkan najwa bini. Alang-alangan hati surang diri ada ngabuni basi hururui kalakati. Ada kota peden lai bagi tani oi leno den mancari. Allah tadana akabagi galaya adi akan duang denai ai kadi suntiang ulang. Marusuat jomane sodini oi baura de baukai oi cano janji suci. Usala adia iyo bai boati sampai sekarang oh kami menyanyi. Nyanyi di malamnya hari mudah-mudahan oi jago santriwati. Santriwati jago kami mungkin nyolari oh bantu adubi. Itu iramane Tuan Salmon Sakadapai berhati dan lunya. Ane nalai irama memang lamu memang itu nan kaleninya. Ane joko di kami tukang silawat asabana karila denyo sajo. Ane maalum dini malam hari itu irama nan sero-sero. Apa lagi iolah siti nontonan tinggal indah pulau sabarako. Nanti ngayolah dini malam kini nana lubu dia pulang di malam nanti. Iyo nama ika dituko. Satu tiga jo tambahnya. Aku kojo tambah yo dekalape ayla denyo sajo. Ada panas di dalam mati pasal jua bana di dalam dadu. Iko bunyinya adik kami badu. Jo lagu lamo iko namonyo. Lagu baginang lagu nasero. Dia ke mana najo kisahnya to. Lagunya sadil abai ibu-ibu. Oh namo atakona ajo kisah nalamo. Masih tuan na punyo kajo.
iko bunyinya di kami baru. Untuk apa aku no deyen dekau deyen musikin abang tua tempang kulo. Orang tua kau pasti dah suka dengan anakmu aku jadi minantunya. Elo kacai yang payo supaya iso idui kau kan sona. Kalau jodoh kau kan tanya isu kau malu di golaan de uang. Memang iyo ada yang jinan ke kau, tapi rangat tua kau indah kanamu. adalah den menangis saja deka konang ke kau sepanjang masa. Isu kau kawin jo orang kaya dan agia kau kado saparampil lado mudo. Supaya tonton dekau isi hati den lama gono sejak kau tinggalkan. Ya malai bangkin nang lada bayi tuan lah dia. Iolaikan milarnya abadi dan binmu kona nade basamo. Kini nan dola batang pasir Agar sapa tahalan jodoh. lain ado wala berkah nyolai acara di malam ko. Iyo karano maesila warga padu junjungan kita. Lai pasan nang dalam mati. Lai pasan mula di dado. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin min habibillah. Tawassalna bismillah Wa bil hadi rasulillah. wa kulli mujahidin lillah Bi alil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah.
Baru lalaci padi mudo dimakan pimpinan do buruan peyo. Samalam lahir Nabi kita aruntu sagalolan iyo barhalo. Samalam lahir Nabi kita aruntu sagalolan barhalo. Mati baparang iyo tengah pada samala japan hingga sidi Nabi abanyalah orang lain indah sumbaya saja paninggal diri Nabi abanyalah orang indah sembaya. Itulah bunyi no silawai badar lakana moyo. Itulah sawatan ladeka padu jujuan cito. Yo dah cara kini mana berkah dengan dayo. Lena bela berkah no de kito iyo nama samu. Karano iyo ladeno kito memang jarang bacando ito. Memang sekali setahun lele kito lacando iko. Kini bang ala pakai pagi haladi malalonyo delai pagi di malalonyo anta tolak di mano bisa sajo kalau suranan delalonyo iyo guru tuh mencari yang jodohnya ala guru tuh mencari jodohnya apa pas nanti malah jadi tuanku. Ala sampai subuh ayo datang tua katu. Bagurau-gurau di ini malam. Bagurau-gurau barami-rami. Guru tua mencarikan. Guru tua alun-alun bading. Onde mangko guru tua nak bading. Ala pagi-pagi tentu indahnya pulau. Ala pagi-pagi ala bayi boati. Guru tunyo ado pulau nan yomlo. Aku abadini, abadinilah aku baginda. Tidak,
an hamonyo dari kami lana iyo apa Irama iyo nande bagurang Adik kami yo bala baco sajo Ate nalai kalawanan tu nande bana itu nande jadinya Oh di mano iyo lane kasana yo kala yo pado malam nangko Karano nande memajo maakakilan lamu indak nande basu Oh de lalaki yo nasa tahun yo bala kila bakurang yo Ame mama kaki nande nyolang kota masua urang nan lamojo Almadia yo lana yo amo mungkin seperti saja dulunya Samoy basana dawa pontong iyo sama soeda ulunyo Oh di daerah yo pariaman pandangan kami lanyo cugo Atas kue na nyonon lagu salmon de maay kati mungkin tasuwa Adela yo kano salero yo memang yo itu de la pulo Memang yo samo salmon iyo waya kanan mesintanyo Ay tolonan yo de la baona kami na cugo mahirang kanyo Yo cabia iyo na kain kapande banara soe kamanyalero Iko bunyinya di kami badu sarita dangan sari basu Lagu salmon ay kapulang nangko Nak tanang nyobana Nak tanang nyobana Kanduang iyo berpulang hati dan mama pikiran guncang aku mata tulang magang cabi si kain kapan di tangan rumah Amoy jua mande Dilat tiap pandan Hati nada risau Alun tabale Kasih jo sayang Denai batinggakan arwah marupo di dalam mimpi tak capi hati memancing tangi kagagau badan Sayang kamane alun lai sudah kasih dipisah sabilah papan hanya nan tinggal arwah lanan hilang hanya nang tinggal arwah nanila hati dan gamang pikiran rambang kumanta tulang mandang cabi si kain kapan dia terumah akamu jua mane adilah pandang hati dan mama alun tabale kasih jo sayang benai batinggalkan ya ruha marupo di dalam mimpi tak capi hati memancing tangi tak gagau badan sayang kemande
sudah papan Hanya tinggal arwah lana nila apa manga kami batinggalkan sadangnya are kasih sayang aba jalan bagal hijau para saya salamu kami abah tinggalkan baik hanya sangsara baik nan batang duangkan bacaan onde akan duang kata pitompa abah kan duang pulang mato cakuan semakin dalam hati mandesa makin runyam manangi dek panangguangan kuasa makin dalam hati nan dalam di dalam sampai berjalan aku ditanya iyo kan mana nama barkelera mulai di kapalo nilai namu lalai kita iyo akan lakota bedo iyo namu lakota pajai iyo kita lana suaro iyo namu mikiro lada male iyo itu karena jalan kepada sirekan kita leka tu pernah singgala lambai lane bernamo leka sambuan lalai salah sudah iko jokoan rancala guna sero alai jangan la tolan mana nama sama lana orang apa basoro apa parinyo oh janganlah tolan badu to ala orang panduto oleh ponto lidanyo akan luar karabana karapai sudaro di muka dan rami sama lanangko atadikan kami bakal pulau tentulah kami onde banalaga pulau sekali di sini sekali di situ yo jana jawaban babale biaso ala biaso dia solimbago le ada nanu sang posa kolamo obajan batanyo basi ohoi bajalan rayo la iko gara-gara la dari kami badu tapi di situ hati di situ dan dibawa pulang ke rumah ladeno tanggo le ke rumah bini dan dibawa pulau kalau dibawa namu abayo anamu alare mami tali onde la talatigo ikola gara-gara dia kia curito ada alare kamban alare makami alare panyato simala simabana sekarang aku itola nasib badan kotor badan ko tuwala iko gara-gara
betul. Di situ adanya badan belayati ladaibo jatuh ke dalam air mata. Kaki papa menan mandi laku tidak pemenan katu. Yang menjadilah tradisi kita tukang curi tu. Adalah itu laga-laga dan dia kira nak curi tu. Sima ledekan banalah di muka dan basamu. Kamu sagi dalam mandaki menurun jalan kasura. Ya waburu bini lalari. Rokok berganti jauh nanau.